Maknanya walaupun cacat, tak pernah cakap tak elok kepada ayah dia, tak pernah rasa terpinggir dalam rumah tangga dia. Kalau ayah dia datang, siapkanlah apa keperluan ayah dia walaupun cacat. Kanak kamu jaga ayah kamu, sekarang kata suara itu, mohon kepada kamu, apa kamu nak? Itu permintaan. Apa yang kamu nak, mohon. Allah akan hilangkan penyakit yang ada pada kamu. Cacat akal akan dihilangkan, tubuh badan yang uduh akan dihilangkan oleh Allah. Tapi kalau kamu sabar, kata suara itu, walakil jannah, tu surga tunggu kamu. Maka perempuan ini, kenapa? Sebab Abu Bakar Siddiq dan Umar telah memberi syafaat kepada kamu, kepada Allah Subhanahu wa taala. Bayangkan, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, ayah perempuan ini dengan tok wan dia sangat cinta kepada Abu Bakar dan sangat cinta kepada Sayyidina Umar. Sampai tak lepas dalam sembahyang mendoakan Abu Bakar dan Sayyidina Umar yang nama ayah dan tok wan ni. Kesan daripada itu, Abu Bakar Siddiq dan Sayyidina Umar langsung memohon kepada Allah, tolong ya Allah, kerana cinta ayah dan tok wan dia kepadaku, tolonglah perempuan itu, kata Abu Bakar Siddiq dan Sayyidina Umar. Maka dua-dua minta syafaat untuk kamu kepada Allah, kata suara itu, kerana cinta ayah kamu dan tok wan kamu kepada Abu Bakar Siddiq dan Sayyidina Umar. Maka kamu pilih mana yang kamu nak pilih. Perempuan itu, saya nak pilih satu saja. Saya nak pilih sabar, biar dalam keadaan begini ya Allah. Aku ingin surgamu ya Allah. Maka Allah kata dah, rahmat Allah cukup luas, kata suara itu. Karena kehebatan ayah kamu dan tok wan kamu, dan kehebatan Abu Bakar Siddiq dan Sayyidina Umar yang mohon pada kamu, saya berikan kamu kedua-duanya. Saya berikan kamu kedua-duanya. Maka Allah lakukan kepada keduanya, himpun kedua, karena ridhonya kepada ayah dia dan tok wan dia, cinta Abu Bakar Siddiq dan Sayyidina Umar. Maka dia pun langsung hilang akal dia ketika itu, dan boleh berjalan macam orang yang sehat, dan semua keluarganya bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini yang nama menjaga tanggungjawab itu. Allah akan hormati kita, Allah akan bela kita, sampailah bila-bila kita akan dijaga. Sebab itu ada di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, riwayat Imam Ahmad bin Hanbal dalam musnad dia menyebutkan, jadi satu ketika kata daripada seorang Hilal, cerita Humaid bin Hilal, seorang lelaki datang jumpa Rasulullah. Waktu jumpa Rasulullah di rumah Nabi kita sedang duduk, dan Nabi kita bercerita, ada seorang perempuan, kata Nabi, di zaman dulu keluar dari rumah dia, tapi keluar tujuan dia pergi medan perang. Medan perang. Zaman Rasulullah ramai orang wanita pergi medan perang. Bagaimana Nusaibah bin Ka'ab tu, perang Uhud, dia tukang hanya bawa ayat buat askar-askar Islam dalam perang Uhud. Bila tengok askar Islam pakat lari, tinggalkan Nabi dan sahabat Abu Bakar dan sahabat yang lain, dia pun lempar periuk yang pakai qirbah yang dipakai bawa ayat oleh Nusaibah, langsung pi bela Rasulullah, supaya jangan kena Nabi dengan anak panah, dan dia mati syahid. Itu muslimat. Allahu Akbar, hebatnya. Kita ni orang azan, sanggup dah lempar ayat tu? Sanggup dah lempar yang sedang kita gancuh mi rebuh kat dalam dapur kita, ku nak pi sembayang, ku nak pi surau, ada tak? Ini soalan berlaku dalam kita. Gimana hebatnya Nusaibah tu. Bayangkan, lempak tu pun juga jihad dah. Pi lagi bela Rasulullah, bela jadi dinding Nabi, perisai Nabi. Terkena dia, meninggal dunia, syahid. Tu zaman Nabi kita.
Ni cerita dia, Nabi bercerita, jadi perempuan ni di medan perang. Perempuan ni tukang bela kambing. Tinggal kambing dia yang 12 ekor ni tinggal. Dan juga di tempat kandang kambing tu ada tempat dia untuk istilah kita untuk buat benang tu. Ya? Mengait benang tu, untuk buat benang tu, kait benang ada, mesin kait benang tu ada di dalam rumah dia perempuan ni. Maka pada masa itu pergilah pi perang. Apabila pi perang, habis-habis balik pi tolong orang perang, tengok-tengok kambing dia hilang. Tengok-tengok mesin dia pun juga hilang, perempuan ni. Maka bila mana dia mengadu kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, dia kata, Engkau telah beri jaminan orang yang keluar daripada rumahnya ke medan perang, Engkau akan jaga semua keluarga harta bendanya. 12 ekor hilang, ya Allah. Tempat saya untuk mencari rezeki saya, tempat kait benang hilang. Tak ada tempatku mengadu melainkan kepada Engkau saja, ya Allah. Nabi sebut sedang bercerita tentang perkara tersebut. Tahu-tahu Allah datangkan balik 12 ekor kambing yang dicuri oleh orang beserta dengan mesin kait tadi ini. Kenapa? Sebab dia menjaga hak Allah. Pi ke medan perang, Allah jaga harta bendanya. Tak boleh nak makan oleh pencurian. Berat nak makan, tak boleh. Nah, ini yang perlu kita jaga, yang nama Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu ada kita dengar Syaiban ar-Ra'i, Syaibanur Ra'i dalam hadis-hadis Nabi. Tu. Seorang penggembala yar'a ghanaman fil barriyah. Tu di tanah Arab ni zaman Rasulullah. Kerja dia tu di tengah, jauh daripada kota. Ambil upah. Tetapi bila datang hari Jumaat, kambing yang digembalakan orang punya tu beribu-ribu kambing tu. Tak ada orang jaga, dia seorang saja yang gembalakan. Maka kambing tersebut dihimpun, digaris tanah itu, yang tempat kambing dia. Garis dengan batu. Bila digaris dengan batu, dia mohon kepada, ya Allah, ni waktu Jumaat sampailah kepadaku. Kewajibanku kepadamu, ya Allah. Aku mesti jaga kewajiban Jumaat untukmu, ya Allah. Tolong jaga kambing-kambingku, ya Allah. Selepas digaris pi sembahyang Jumaat jauh masjid Rasulullah. Balik-balik kambing macam tu tak kurang satu pun. Setiap hari Jumaat. Kita dah hari Jumaat ada pi jaga kebun durian noh. Karena musim buah mahal kebetulan. Tak pi Jumaat. Duduk hilang juga buah durian. Tu. Sebab tak jaga hak Allah, Jumaat tak pi. Ini kena ingat benda-benda seperti itu dalam kehidupan kita para jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu di antara penjagaan yang perlu kita lakukan dalam hidup kita ialah sebagaimana bukan hanya dijaga dalam harta benda kita saja, Allah juga akan jaga kehidupan kita daripada jin, daripada manusia dan lain sebagainya. Dan sebagaimana yang disebut oleh Aisyah, ditulis oleh Sayyidati Aisyah, tulis kepada Sina Muawiyah. Apa kata Siti Aisyah? Ini taqaitallaha, Muawiyah, kalau kamu benar-benar takut kepada Allah, kafakan nasu, cukup Allah akan menjaga kamu dari manusia ni. Tak perlu risau. Orang yang menentang pemerintahan kamu tak payah risau. Kata Siti Aisyah, tulis, wa ini taqaitan nasa lam yugnu anka minallahi syai'a. Tapi kalau kamu takut manusia, maka kamu tidak terlepas daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kena takut awal kepada Allah Ta'ala. InsyaAllah Allah akan jaga kita dari segala-galanya dalam kehidupan kita. Sebab itulah para jamaah dirahmati Subhanahu wa ta'ala, baru kita baca hanya satu kalimat saja. Kalimat tersebut, semoga kita boleh melakukan yang terbaik dalam kehidupan kita sebagaimana yang kita sebut. Semoga kita jaga umur kita yang baki ni. InsyaAllah Tuhan akan jaga kita di saat kita sakratul maut. Sebagaimana Nabi kata, inna lil mauti sakarat, kata Nabi.
Saat Nabi kita sakratul maut, dia masih dan lagi cakap. Saat Nabi kita maut, datang Siti Aisyah yang memangku dia. Aisyah sedang pangku dia, tidur atas dada, di atas kepala Nabi, di atas dada Siti Aisyah. Saat itu ditengok Abdul Rahman datang sedang bersugi, maka saat itu dia minta tak minta, Nabi tak boleh cakap dah, tapi tengok Abdul Rahman. Aisyah kata, ya Rasulullah, baginda nak sugikah? Bil isyarat, dengan isyarat. Ambil sugi itu, dibagi Nabi. Nabi masukkan, tapi keras sugi itu dah, bukan lembut. Siti Aisyah kata, ya Rasulullah, boleh dah aku nak lembutkan sugi tersebut? Tak apa, lembutkan, kata Nabi. Maka dilembutkan Siti Aisyah, maka diletakkan di mulut Nabi, dan Nabi kita bersugi. Nabi mengatakan, inna lil mauti sakarat, sesungguhnya yang nama mati itu pedih, sakit, kata Nabi. Tak selang lama selepas bersugi, Allah ambil umur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu sunat kita bersugi, di antaranya memudahkan keluarnya roh kita di saat kita meninggal dunia. Jadi setakat itulah jam sementara kita baca pada hari ini. InsyaAllah ada masa lain kita sambung hadis itu lagi dengan izin Allah Ta'ala. Semoga Allah memberi kita kenikmatan iman, kenikmatan Islam, dan menjaga hak-hak Allah Ta'ala agar senantiasa dijaga kita oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Amin. Ya, marilah sama-sama kita membaca Fatihah untuk semua keluarga kita yang sudah meninggal dunia. Semoga mereka di dalam kubur. Itu namanya banyak ingat, jaga keluarga. Bila kita ingat, dia pun doakan kita daripada kubur dia. Semoga mereka dalam kubur diselamat oleh Allah, dilapangkan kuburnya, ampun kesilapan kesalahannya, letak tempat yang mulia padanya, dan semoga letakkan tempat yang mulia pada Allah Ta'ala dengan berkata Al-Fatihah. Ya kana dia kana nasta'inu dinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Yang kedua, Fatihah kita tak lupa kepada para jamaah haji kita yang berangkat mungkin dari hari kemarin dah. Mereka yang berangkat, semoga mereka semua yang akan pergi haji sehat walafiat, dan semoga Allah berikan kekuatan dalam melaksanakan ibadah walaupun mencabar tahun ini dengan suasana perbaikan Masjidil Haram. Semoga mereka sabar menghadapi dugaan-dugaan tersebut dan mendapat haji yang mabrur. Dan kita yang belum, berdoa banyak-banyak, semoga kita boleh melangkahkan kaki kita ke tempat yang sangat suci tersebut pada surah yang berkata Al-Fatihah. Ya kana dia kana nasta'inu dinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Terakhir, Fatihah kepada kita semua yang hadir, keluarga kita di mana saja, anak-anak yang belajar, semoga mereka yang belajar Allah beri kejayaan dalam pelajaran dia, yang mengambil peperiksaan UPSA semoga mendapat kejayaan dunia akhirat, kejayaan amal ibadat. Begitu juga yang kerja, mungkin anak-anak kita yang kerja, semoga mereka mendapat kejayaan dalam kerjanya, kekal dengan iman dan Islamnya. Begitu juga kita semoga saudara afiat istiqamah dan senantiasa menjaga hak-hak Allah, hak-hak agama kita. Semoga Allah jaga kita dunia sampai kepada akhirat dengan berkata Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli wa sallim barik ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an sayyidina ashabi rasulillahi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan hamdan syakirin hamdan dzakirin hamdan radin hamdan mustaghfirin bil asr hamdan yuwafi ni'amayuka bimazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li ba'di min sultanik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una rabbi zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wal malaikatil muqarrabin. Allahumma ja'al akhiru a'malina wa akhiru a'malina khawati وخير أيامنا يوم لقائك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم باركنا بأسماعنا وبصرنا قوتنا وقلوبنا وأزواجنا وذريتنا تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولأقاربنا ولمشايخنا ولمن له الحقوق علينا جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين من الأحياء منهم والأموات. اللهم انصر الإسلام والمسلمين والمجاهدين في فلسطين وانصر الإسلام والمسلمين والمجاهدين بمصر وانصر الإسلام والمسلمين والمجاهدين في